Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Benim biraz sinirlerim bozuk çünkü bugün temizlik yaptım ben. Ve sizler istediğiniz için temizlik videosu çekecektim. Videoyu başlattım. Tam salondan başladım temizliğe arkadaşlarım. Videoyu başlattım. Ben zannediyorum ki çekiyor. Kapatayım diyecektim diğer odaya geçerken. Bir de baktım ki video çekmemiş. Sonrasında galeriye giriyorum, dosyalarıma giriyorum. Hafızanız full dolu diyor. Hafıza full dolu dediği için de video çekmiyor. Otomatik olarak çekmeye bassam da kendisi kapatıyor. Neyse hem şöyle oda spreyi yapayım. Hem de sizlere anlatayım durumumu. Sonrasında ballarım siliyorum. Videoları siliyorum. Resimleri sildim. Bir sürü şey sildim ballarım. Gerçekten çok üzüldüm şu an. Hatta bir sürü şey sildim. Aslında onunla kaynaklanan bir şey de değilmiş. Bu nasıl desem size, bir program var. Hani bu resimleri birleştiriyorum ya arkadaşlar ben. Resimleri birleştirdim program. Benim bugüne kadar birleştirdiğim resimlerin hepsini biriktirmiş. Ve nasıl desem size, onun da bir deposu var. O depoya biriktirdiği için full dolu gösteriyor yani. Bu arada salonumu değiştirdim. Onu da göstereyim size. Yani eski haline geri getirdim. Baktım gördüm kuş ha orada ha burada, hiçbir farkı yok. Biliyorsunuz camın önüne koymak için ben salonun yerini değiştirmiştim. Hani koltuklar arasında olsun, boncuk da camın önünde olsun istemiştim ama hiç gerek kalmadı. Çünkü camın önünde hepiniz cereyan yapar. Hani kapalı da olsa üşür dediniz. Ondan dolayı şu köşeye almıştım. Bu köşede dursun. Salonumda böyle eskisi gibi oldu. Anlayacağınız. Vallahi bu arada çok yoruldum arkadaşlar. Yani anlayacağınız temizlik videosu çekemedim. Sonradan fark ettim ki telefonu kurcalıyor. Onu tamamen sildim. Sonra Play Store'dan tekrardan yüklediğimde hafızası düzelmiş oldu telefonumun. Çok şükür, korktum biliyor musunuz arkadaşlar? Telefonu virüs falan girdi diye korktum. Çünkü mümkün değil yani, hafızam boşalttım ve hafızam çok yüksek yani benim. Ya dolması, çekmemesi mümkün değil. Neyse hayırlısı olsun ama temizlik videosu çekemedim. Sizlere üzüldüm ve boşu boşuna emek harcadım. Yok tripod taşı falan diye. Bir de sinirlerim bozuldu. Şimdi temizliğim bitti. Yakup bugün gündüze gitti. Ay, en son şu böyle işte parfüm sıkma olayı var ya, ev mis gibi koksun. Zaten şu an mis gibi kokuyor ama görüyor musunuz? Ay şuraya böyle bir uzanasım, uyuyasım geldi ama karnımız aç, Çınar da aç. Yemek falan yapacağım. İlk mutfağı temizlemekle başladım arkadaşlar eve. Mutfağın dolapların dışınıdır. Buzdolabının içi, buzdolabının üzeri ve mutfakta bir değişiklik yaptım. Size göstereceğim şimdi. Buraları da hallettim. Oy. Şuraya da sıkalım. Dur kız, küçük lavaboma da sıkayım. Lavaboyu, banyoyu da hallettim. İşim gücüm kalmadı şu an. Tertemiz oldu. Şunu halılarına sıkıyorum ben genelde. Şunu yerine koyalım. Sonrasında mutfağa gidelim. Bu arada tavuk çıkardım. Tavuk yapacağım oğlumla kendime. Ay. Yakup yok çünkü akşam yemeğine gelmeyecek. Cezaevinde yiyip geliyor. Gündüzcü olduğunda. Süt almıştık. Yoğurt kaynatmıştık. Şu küçük tencereye boşalttım. Bu küçük tencereye ayarladığıma yoğurt yapacağım arkadaşlar. Mayalayacağım. Bir kısmını da şöyle şişeye aldım. Çünkü Yakup seviyor böyle açık süt içmeyi. Ben içemiyorum. Çınar da içmiyor. Kapalı içiyoruz biz de. Yakup seviyor arkadaşlar. O yüzden onun için şöyle şişeye ayırdım. Tamamdır. Bunu şey yapacağım. Bunları buzdolabına kaldırayım. Yoğurdu da yarın yaparım. Şu altındaki hasırı da yıkamıştım arkadaşlar. O da yıkandı tertemiz. Şimdi koyacağım altına da. Islaksa kontrol edeyim. Sildim. Ya buraya ben o kadar siliyorum. O kadar silmeme rağmen arkadaşlar bu tarafa böyle bir su birikiyor. O yüzden bakın şunda böyle bir hafiften küflenme oluyor. Bu ikinciyi değiştiriyorum yani ben bunu. Yapacak bir şey yok yani, yıkadım, kuruttum. Bir şu kısmı kurumamış bir. O kısmın kurumasını bekliyorum. O yüzden onun arka tarafına getirmeyeceğim. Şöyle ön tarafına getireyim ki kurumasına engel olmasın.
Bir de çaycıyı kullanmıyorum artık. Ya bulaşık yıkarken evet tamam. Tabii ki de güzel güzel sulu sulu köpüklü köpüklü yapmayı severim. Ama inanın şuradan yani şu köşeden arkadaşlar su nasıl akıyor anlamıyorum ben. Siliyorum yani. Her defasında da siliyorum arkasını. Orası nasıl su görüyor da küf yapıyor. Hala çözemedim ben. Ya ne çare bulabilirim oraya anlamış değilim. Şöyle bu gediğin tavuğunu almıştım ya bunu çıkardım. Bunu biraz sonra çözdüreceğim. Haşlamaya koyacağım. Sonrasında da kızartacağım arkadaşlar. Gerçekten hava çok soğuk. Vallahi mis gibi oldu kız. Her yerim tertemiz oldu. Şu camı artık kapatacağım arkadaşlar. Şöyle hafif bir aralık kalsa yeterli olur diye düşünüyorum. Tamamdır. Her yer tertemiz oldu. Şimdi mutfağı göstereyim size. Mutfakta değişiklik yaptım derken çok akıllıca bir iş yaptım. Her şey yerli yerinde, merak etmeyin arkadaşlar. Öyle bir değişiklik değil. Buzdolabının üzerinde bir eksiklik var. Herhalde sizler de fark ediyorsunuzdur. Tabii ki de mikrodalga. Yani mikrodalgamı ben bir önceki evimde biliyorsunuz tezgahımda kullanıyordum. Tezgahımın üzerindeydi. Çünkü o zaman benim şu ankastre takımım yoktu. Normal davlumbaz fırın davlumbaz derken o nereden çıktı? Normal fırınım vardı Simfer'in. Fırının buzdolabının üzerinde olduğu için mikrodalgamı da böyle tezgah üzerinde kullanıyordum. Hatta hiç memnun da değildim. Sizler de biliyorsunuz. Birçok defa yerini değiştiriyordum onun tezgahtan sırf kaldırmak için. Anlayacağınız mikrodalga tarzı şeyleri ben böyle tezgah üzerinde kullanmayı sevmiyorum. Vallahi bana kalsa şunları bile kaldıracağım ama işte çok bir şey oluyor bu sefer, onları nereye kaldıracağım. Ya elimin altında böyle çalışırken çok bir şey olsun hoşuma gitmiyor. Nereye koydum? Söyleyeyim mi? Hemen söylüyorum. Benim annemin önceki mutfak dolaplarını yaptırmadan önce annem lavabonun altında fırınını kullanıyordu. Çok da memnundu. Çünkü aslında birazcık da mecburdu yani öyle kullanmaya. Mecbur olduğu için arkadaşlar. Şimdi hemen sizlere gösteriyorum ben. Şöyle. Buraya biliyorsunuz bize doğalgaz geldikten sonra burada benim rafım yoktu. Önceden raf yaptırdık. Burası da bayağı bir boştu yani. Serbest kullanıyorum ben. Boştu. Sadece şunun altında 2 tane büyük plastik kabımı kaldırdım. Tek eksik o oldu. Normalde bütün eşyalarım duruyor. Şurada böyle tepsilerim var arkadaşlar. Bu alt rafa, yani lavabonun olduğu yeri değil de su falan damlar diye korktum. Alt rafa arkadaşlarım mikrodalgamı koydum. Ve artık mikrodalgam çalışıyor. Şöyle göstereyim size. Artık mikrodalgam çalışıyor diyordunuz bana, kızıyordunuz Çağla. İşte tavuklarını, etlerini işte mikrodalgada çözdür. Onu kullanabileceğim yere indir. Çok pratik olur senin için falan. Tabii ki de bilmez miyim yani, daha önce kullandığım için biliyorum. Bu arada bu mikrodalgamın benim kapak kısmı hep çok sapsarı oldu. Niye sapsarı oldu onu da anlamış değilim arkadaşlar ya. Hani çok eski model bir mikrodalga da değil. Arçelik'in. Annem benden sonra aldı. Rahmetli anneannem almıştı hatta Arçelik'in aynısını. Onlarınkinde sararma yok ama benimkinin kapağında çok sararma oldu. Niye bilmiyorum. Nasıl beyazlatabilirim? Mümkün değil. Cifle, çamaşır suyuyla asla beyazlamıyor. Hatta bir ara şey dedim, böyle beyaza boyasam mı falan diye düşündüm ama aman dedim Çağla boşver, yazıları, orijinalliği falan gitmesin. Uğraşma onunla. Yani şurada bunlar mesela şu üst kısımdaydı. Biliyorsunuz şöyle bezlerimin olduğu yer falan. Bunları da böyle bunun üzerine koydum. Şöyle havalandırma deliğini de açık bırakıyorum bilerek orada. Yani böyle arkadaşlar, buranın değişik bir yeri olmadı. Sadece artık mikrodalgamı kullanabiliyorum yani. Bu durum beni bayağı bir mutlu etti. Keşke daha önceden aklıma gelseydi. İlk raf yaptırdığımda direkt koyardım ama hiç aklıma gelmedi. Hiç düşünmedim böyle bir şey yapmayı. Hem böyle gizli durmuş oluyor hem de rahatlıkla fişi takılı arkadaşlar. İstediğim zaman kullanabiliyorum. Mesela tavuk çıkardım. Bu daha don. Şimdi bunu böyle böleceğim. Tabağa koyacağım. Mikrodalgada biraz çözdüreceğim. Sonra haşlamaya koyacağım. Buzdolabının üzerine koyacak bir durumum yok yani, bir eşyam falan. Hani mecbur kalırsınız koyarsınız da boş kalsın. Böyle boş kalması daha güzel, daha sade arkadaşlar. Üzerini tabii de cifledim. Vallahi bütün beyaz eşyalarımı falan hepsini sildim, cifledim. Çok güzel de temizlik yaptım ama ayrıntılı bir şekilde fırınımın içi temizlenecek. Onları sizle birlikte yaparız. İşte şurada görmüş olduğunuz fayanslar, dolapların dışları falan güzel bir şekilde temizledim. Böyle arkadaşlarım, buzdolabının içini falan düzenledim, temizledim. Yoruldum. İnsan var ya, yorulduğunu böyle iş bittikten sonra anlıyormuş. Şimdi hemen şunu halledeyim. Mikrodalgaya koyayım. Bugün ben temizlik yapmasaydım ki
Yarın Yakup evde. Yine sıkıntı olacaktı benim temizliğim. Yapamıyorum arkadaşlar. Yakup evdeyken temizlik yapılmıyor yani. Çünkü öğlen vaktine kadar kahvaltı sofrasından kalkamıyoruz. Ondan dolayı evin içi curcuna oluyor ve yapamıyorum erkek varken evde temizlik. O yüzden bugün Yakup hazır işe gitmişken bu fırsatı değerlendirmem gerekiyordu. Yani kesinlikle bu temizliği yapmam gerekiyordu. Vallahi güne de çok enerjik uyandım. Ne yalan söyleyeyim. Hemen bir kahve içtim. Kahveden sonra mutfağa bir girişmişim. Biraz da müzik açtım, coştum. Mutfağa bir giriştim arkadaşlar. O giriş yani. Ondan sonra mutfak bittikten sonra da içerilere geçtim. Temizlik işlerim de bitmiş oldu benim de. En azından artık yarın pazar tertemiz bir eve uyanırım. Pazar kahvaltısı hazırlarım tertemiz. Akşama da işe gidecek zaten Yakup. Şimdi çamaşırları yıkamaya atacağım da renkleri hazır çamaşır makinesine koydum. Hazırladım. Bunu böyle koysak olur mu? Bir tane daha bölmem lazım. Bölünüyor. Böyle buz çözmeye koyacağım da. Kız bölünmedi. Diyeceksiniz ki siz eminim ben benimkileri tanıyorsam eğer sizleri. Sizler şunu diyeceksiniz. Ah Çağla çok güzel oldu. Keşke önceden alsaydın. En azından artık kullanabiliyorsun diyeceksiniz. Tabii demeyenler de olabilir. Gücenmem kız. Doğru olanı söyleyeyim. Ne yapayım? İmkanlar bu şekilde arkadaşlar. Yani elden ne gelir? Her zaman halimize şükrediyoruz. Bin şükür. Çok şükür. Yani çeşmemin tanziyeni kısmını söylemişsiniz ama ballarım ben bir arkadaş söylemiş de ben bunu bu şekilde kullanmıyorum ki ben size göstermek için öyle açtım. Normalde ben bunu bu şekilde açıyorum. Böyle kullanıyorum. Tazikli olduğu için çok açılmış, çok kullanıyormuş gibi oluyor. Ben yıllardır bu yokken kullanıyorum ve hiçbir zaman suyumu kısmadım. Yani suyu da bilmiyorum. İdareli kullanmayı severim. Yani hani öyle çok bol keseden heba etmem yani. Dikkatli kullanırım. Mesela bulaşıkları durularken bile hepsinin içine yığarım. O şekilde durularım. Her neyse. Herkesin görüşü farklı tabii. Şunu dışarıda çöpüm var. Dışarıya çöpe atayım. Buraya hiç atmayayım, birikmeyeyim. Dışarıdaki çöpümü attım. Şunları mikrodalgaya verdikten sonra hemen üzerindeki kıyafetlerden kurtulacağım. Çünkü sanki bütün evin tozu üstüme çöktü gibi. Bunu da ayarladım. Bu kendi kendine dönsün. Ay hemen şunları yaptım. Bunları da şöyle elimi sürüyorum kız. Çünkü yıkanacak. Hemen şimdi bunları makineye atacağım. Çalıştıracağım makineyi. Çamaşır makinemi de çalıştırdım renklerini. Zaten çamaşırım yoktu çok fazla. Hatta birkaç da böyle dolsun diye fazladan bir şeyler attım. Ama mecburum çalıştırmaya arkadaşlar. Çınar'ın üniformaları var. Onları yıkamak zorundayım. Çok merak ediyorum bu ayaklarına taktığımız lastikler ne kadar faydalı olacak. Normalde hem benim şu banyonun yüzeyinde birazcık yamukluk olduğu için böyle aşağıya doğru. Aslında yamukluk değil arkadaşlar. Gider deliği burada olduğu için hafiften gider deliğine doğru genelde banyolarda bir meyil olur. Şöyle bir eğim olur. Meyil nedir ya? Eğim olur. Normal yani ve çok aşırı derecede sallanıyordu makinem benim, titriyordu. Bu titremeyi, sallanmayı falan da engelliyormuş bu ayaklar. Öyle deniliyor ama ne kadar doğru bilmiyorum artık. Şimdi ilk defa çalıştırdım ayaklardan sonra. Bakalım, sıkarken zaten deliriyor bir makine. İnşallah delirmez. Göreceğiz. Hadi bakalım, güveniyorum sana. Ayaklar 15 lira para verdim size. Mis gibi yıkansın, bunlar da çalışsın arkadaşlar. Ben de tavuklara bir bakayım.
Çayımı şimdiden demledim. Tavuklarım da pişti. Şöyle göstereyim size. Hiç haşlamadım arkadaşlar. Direkt çiğden koydum. Böyle döküm tavama koydum. Altını da kıstım. Hiç yağ da koymadım içine. Sadece biraz kekik ve tuz ilave ettim. Böyle kendi kendine kızardı. Bir de dilimlemiştim. Böyle açmıştım araları da iyi pişsin diye. Burada da kereviz salatası yaptım. Ortadan ikiye böldüm kerevizi. Yarısını yaptım. Yarısını kaldırdım ama yarısı bile fazla oldu. Kalırsa saklama kabına koyarım. Yarına yenilir. Oh, yoruldum artık. Biz akşam yemeğini yiyeceğiz oğlumla. Akşam yemeğimizi yedik. Hemen bulaşık makinemi çalıştırdım. Daha bir bardak bile çay içmedim arkadaşlar. İçeceğim şimdi. Şurada tavayı falan elimle yıkadım. Makineyle çalıştır. Şimdi bu sefer de tam oturayım dedim. Çamaşır makinesi durmuş. Çamaşırı asacağım. Almış olduğum ayaklar çok ama çok işe yaradı arkadaşlar. Titremeyi tamamen engellemiş. Normalde ben bu arada bakamadım. Yemek yediğimiz için takibi alamadım. Normalde ben bunun üzerindeki bu malzemeyi kaldırıp buraya koyuyorum biliyorsunuz. Yoksa yani deliriyor makine. Bunu koymadım. Hatta bilerek diye unuttum arkadaşlar. Bakın sadece şöyle çok azıcık bir kayma yapmış. Demek ki hakikaten titremeyi falan da engelliyormuş. Aferin bu ürüne. İyi ki almışım. Çamaşırlarım da bitti. Hemen artık asacağım. Oh, Yakup geldi arkadaşlar. Çikolata almış Çınar'a. Ve taze ekmek almış. Çınar ekmekten yemiş. Her yeri ekmek kırığı yapmış. Görüyorsunuz. Şekil A'da göründüğü üzere. Sonra tuzlu fıstık almış. Bir de çekirdek almış. Çağla bugün temizlik yapsa ne olacak? Yapmasa ne olacak arkadaşlar? Benim temizlik ne fayda yani yapmam. Hiçbir faydası yok. Oy ay. Saçı başı dağıttım arkadaşlar. Karşınıza geldim. Oje sürdüm. Kırmızı olsun. Ne derler kız? Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun mu derler, ne derler? Neyse oje sürdüm arkadaşlarım. Çınar öksürüyor ya. Bir hastalığı yok, ateş falan yok çok şükür ama öksürüyor arkadaşlar. Öksürüğü var. Öksürüğü için de şey veriyorum. Kayınvalidemin bu doğal yapmış olduğu çam pekmezi var ya, getirmiştim. Bayağı yoğun bir kıvam var ama efsane güzel yapmış gerçekten. Çok güzel yani kıvamı falan. Hatta işte görümcem falan da çok beğendi. Biz de çok beğendik. Görümcem hatta akrabalarına falan vermiş eşinin. Onlar da çok beğenmişler, istemişler. Eğer yapabilirse ki bu sene bayağı bir çok yapacak. Ben de dedim yani bana da çok mantıklı geldi. Efsane güzel bir kıvamı var. Efsane güzel bir tadı var arkadaşlar. Eğer yaparsa biz de çevremize falan satacağız yani. Ticarete döksün bu işi. Çünkü gerçekten çok güzel. Çok fazla şimdiden böyle deneyenler şimdiden istiyorlar. Ben de şimdi Çınar'ı ondan veriyorum. Sabah aç karnına veriyorum. İşte gün içerisinde veriyorum ve şimdi verdim. Pardon tövbe, şimdi şurup verdim. Şurup olarak da aferin veriyorum. Kırmızı kutulu olanı veriyorum. Hani öksürüğüne falan belki iyi gelir. En azından ateş falan çıkacaksa da ateşini önlemesi için arkadaşlar. Yani çocuklarda maskeli durmaktan da büyük ihtimal kuru öksürük oluyor. Ki biz yetişkinlerde bile, bizde bile oluyor yani. Artık maske takmaya o kadar çok böyle hani alışmışız ki çıkaramıyoruz da, maskeyi sürekli takıyoruz ki zaten kapalı ortamlarda maske yasağı daha hala devam ediyor. Özellikle okullarda takıyorlar zaten. Şimdi maske taktığı için çocuk orada nefes alıyor ya, aldığı nefes maskeyi ıslatıyor ve sürekli değiştirse bile yani ben onu sürekli uyarıyorum değiştir diye, yedek maskeleri var çantasında ama çocuk yani arkadaşlar ne kadar değiştirecek? O böyle nem sürekli nefes alıp verdikçe tıkalı olmasından ağız kısmı öksürük yapıyor. Kuru öksürük yapıyor ve kuru öksürük bakalım nasıl geçecek bilmiyorum. Pekmez inşallah iyi gelir diye düşünüyorum. Sanırım boğazlarını yumuşatıyor. Çok aşırı böyle bir ciğerden öksürüğü yok şu an için. İlerleme yaparsa hastaneye götürürüm. Yani hastanede götürmek yerine birazcık daha böyle doğal iyileşmesini sağlamak istiyorum arkadaşlar. Anne ilaçlarıyla. Çünkü hastaneler biliyorsunuz mikrop yuvası ve hastaneye götürdüğümüzde de bir torba ilaç yazıyor çocuğa. Bakalım şu an bir bronşlarında doluluk yok. Sadece kuru öksürük var. Eğer bronşların dolu olduğunu hissedersem bir tane ilaç önerisi aldım arkadaşımla. Çocuklarda biliyorsunuz çok affedersiniz balgam sökmek için şurup veriyorlar ve ağız yoluyla balgam söktürüyor. İşte o da çok zor söktürüyor. Ya kusma yapıyor ya da yine sökemiyor. Bu arkadaşımdan almış olduğum ilaç önerisi
Baya bir mantıklı geldi bana. Yıllardır 2 çocuğunu da o şekilde kullanıyormuş. O da işte eşi asker. Askeredeyken herhalde bir tanıdık bir sağlıkçı önermiş ona da. O zamandan beri kullanıyorum Çağla dedi. O da şurup şeklinde arkadaşlar. Ama çocuklarda özellikle affedersiniz balgamı ağız yoluyla değil, nasıl desem size, dışkıyla atıyor. Anlatabiliyor muyum size? Anladınız onu, dışkı yoluyla atabiliyor. Çok mantıklı geldi bana. Eğer dediğim gibi bronşların dolu olduğunu hissedersem alacağım ve o şuruptan kullanacağım. Eğer faydasını görürsem tabii ki de sizlere de öneririm ben. Böyle öksürük, yani Yakup'ta da var şu an öksürük, ama yani böyle bir pozitiflik, bir virüs olayımız yok arkadaşlar. Çünkü olsa illaki bir tepkisi olur ki biliyorsunuz yeni atlattık zaten hepimiz hastalığı. Şiddetli derecede soğuk var. Bu arada İstanbullu arkadaşlara buradan selamlar olsun gerçekten. Allah yardımcınız olsun. Soğuk her yerde var ama karla savaş herhalde şu an İstanbul'da bayağı bir haberleri açar açmaz sürekli İstanbul'u gösteriyor. Rabbim kazalardan belalardan korusun kollasın cümlemizi diyorum. İstanbul'da oturan arkadaşlar Allah yardımcınız olsun özellikle sizlerin. Lütfen şu durumda kış lastiğiniz yoksa araçlarınızı kullanmayın. Toplu taşımayı kullanın. Haberlerde izlerken vallahi böyle etkileniyorum yani gerçekten. Toplu taşımaları kullanmaya dikkat edin ki toplu taşımalarda bile bir sürü trafik kazaları olmuş. Kaygan yollardan dolayı. İşte belediyelerin oraları tuzlaması lazım ama artık nasıl çalışıyor, nasıl yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilmiyorum. Her neyse, konumuz nereden nereye geldi? İstanbul'un yollarına geldi. Vallahi arkadaşlarım bugünlük benden bu kadar. Çayımı içtim. Bardağımı da yıkadım, oraya kapattım görüyorsunuz. Aslında makinenin bitmesini bekliyorum ama 13 saniyesi kaldı. Bekleyemem herhalde. Çünkü açtığım zaman kapağını belli bir kısım bekletiyorum. Kurusun, suyunu çeksin diye. Ondan sonra yerleştiriyorum. Diğer türlü sulu sulu oluyor. Sabah yerleştiririm artık çünkü çok yoruldum. Vallahi bir evi dip köşe süpürüp silmek, derlemek, toplamak, efendime söyleyeyim banyosudur, tuvaletidir, mutfağıdır derken insanı gerçekten feci bir şekilde yoruyor. Akşam olduğunda böyle yorgunluğumu hissediyorum, anlıyorum. Gerçekten şu an böyle yorgunluğumu tam olarak böyle hissediyorum. Ve koltuğa uzanıp uyuklamak istiyorum televizyon karşısında. Akşamları bizim evde fix Kemal Sunal izlenir. Kesin o izlenir yani. Ya da Yeşilçam işte yani. Türk filmi izleniyor. Çünkü Çınar da çok seviyor. Çınar en çok Kemal Sunal'ın filmlerini sevdiği için genelde %90 onu açıyoruz. Şu an yine Kemal Sunal'ın çok ödersiniz filmi oynuyor içeride. Ben de onu izliyordum. Birazcık ben de çekirdek tırtıkladım ama canım istemedi, yemedim. Birazcık da fıstıktan tırtıkladım. Vücudumda feci bir şekilde ödem var. Bu arada diyetimi sürekli soruyorsunuz. Diyet yapıyor musun Çağla? Sağlıklı beslenmeye devam ediyor musun Çağla diye. Çok yapmak istiyorum arkadaşlar. Bugün başlıyorum, ertesi gün bırakıyorum. Bugün başlıyorum, akşamına bırakıyorum. Aşırı derecede bir motive düşüklüğüm var. Herhalde birazcık da kendimi salmış durumdayım. Serbestlemiş durumdayım yani. Hani aşırı büyük de kilolarım olmadığı için herhalde biraz kendimi saldım. Önemsemiyorum yani. O yüzden şu an için uyguladığım bir diyet yok. Uygulamak istediklerim vardı ama uygulayamadım, bozdum. O yüzden şu an için boşluktayım arkadaşlar. Motive olmayı bekliyorum. Gerçek anlamda motive olursam bir şeyler yaparım, başlarım. Bir 3-4 kilo daha veririm diye düşünüyorum. Başlayamasam da sağlık olsun, artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Sağlığımız, saatimiz yerinde olsun da gerisi boş. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İzlediğiniz için ballarım çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun hepiniz. Bir dahaki vlogda Allah nasip kısmet ederse inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.